Tala Fou le nei asfareile se whaapoponga o Tala Fou le radio Samoa. O le asa tolu o mele mo whaamautu mai e le pale mia o Ausetalia, o le a whaataunu ua iloa le palota le atunu. Whai mai li pote o pitura tamai o le mata upu lea Samoa i whita ua ina, o le asa se fururua o apewira e le tau mata le a whai le palota, pe tai o le a whao Alfred na toi whaatua iai, ia o le lau o fola sia mai e le pale mia le basanei, le asa tonu o le a whaataunu wai. Mo whaia mai lea folfolanga i le mai a fola sia, o le tala whaatau o le tupe le rei vai aso, no winga lato e lima vai aso whaatau nuloa le whai ngā palota Ausetalia. Ta ua sa asia le pāle mia le Kovana City i le so mo le mata upure le whai ngā palota ma wha mautu mai ei noa le aso tolu o me ua ato whaina. E to rua nei tamaiti a onga la iti wa mani nua tinga ina ina ua lawe vei se ta vale i whafuane o le St. Edmunds College i Canberra i le tai awana li la. Whai mai leo leo le ta vale le Holden Commodore na ngau ia mai Queen Bean na lawe vei ai isi ta vale ai wha ai ule lawe vei o nei tamaiti e to rua te o le iwa i le tai ao. Whamtaranga leo leo fta ua ina ai e le itu i le temi na lawe vei ai tamaiti ai wha o peo nalu mai una toe la vei ai i whafuane o se malu malu i manuka. Ta ua mai e leo leo e na o le ave ta vale sa iei to tono le ta vale, ma ua ilalo nei o le vai ngā leo leo. Ono tau wha mautura tūnanga sa o na tupu, ma alo iei pe leo leo le no whanga na tupu ai le wha lewelawe, ma wha atala noa nisi na mori mawina, ngā ioi ngā lea li ave ta vale. O wha maalia fo e to o rua ua ave le wharamai i manu anga ti ngā ina. O Mount Druitt e sini na tupu ai se wha lewelawe le po na po wa wha ilo mai e leo leo, na maua atu ai se ali e lima se furufitu tau sanga na savari le ala tele o iei manu anga tū ngā, whai mai sa ia si i atu se tamaititi e tasi le tau sanga i lea taimi na tupu ai le whaalawe. Na whai iei tong fitinga paramedics pei tai na maniwa i lawa i lea no fuanga. O ri patia le 9 News o se taimi muli muli ane na o atu ai fo i se tasi ali e talatun wina o le tamale o le tamaititi o lo ta ua le mata upu. Taunu watu ma le tamaititi le wharamai i Mount Druitt, ma toe ave nei le wharamai o tamaiti i se tūlanga ti ngā ina. Whai mai le ripote le ave taavale le taavale nao fie le whaalawe lea, e tōru sa furu fitu tau sanga ma o se tamai tai. Na ave fo i le wharamai i whai ai si aki masani, ma o lo whanga solo i lea solo su e ngā leo i lea whaalawe, ma tālo sanga ina ni se si la fia ni whaamataranga i a whesota iane. E leo tā ua mai le ripoti po le ale sotanga, o le ua maniu ma le tamaititi. Ua tuina mai ele ofisar wa ai tau Ausetalia se la pata inga o sea wha e ono a awhia i le tu i mātu o Western Australia po Ausetalia i se sifo i le poana nei. Whai mai o le teimi nei o lo wha mawina o se tropical low o se vaenga vai o winga o le tau ma lo anga i mariane i le tu i se sae pe amare 5 kilomita i le tu la. O lo oanga atu mo le whae tu o Kimberley, pa pia Mitchell Plateau, ma Beagle Bay. O le poa nā nei ma le whaasaro atu a tae au o li putio le a whaatupula i aile malosi, ma le a whaalongo ina fo i a whianga i whae tu e pea na lapta ia. Lo fautua ina le iei o timunga mamafa, ma ono iei vaenga e a whia i lo longa whaafosei. Whai mai le vae tau e ono tu e whae titia le malosi o ia winga lo wao le tau, i le whaasaro atu i le aso saa. Wa moria le fasio te tangata seri ina ua maua se tamai tai o maliu i tua fale o se fale i melepone e pei ona ta ua i le ala taiva. Whai mai o le te o le iwa i le tau ana nafi na wala wane i le fesosoani whapawave i se tua atu si Redford Close i Werribee ma maua atu ai le tamai tai e whasapuru rua tau sanga ua maliu a iai manu anga e fōringa na tatui e se tasi se iturou. E tolu sa furu rua tau sanga o se di i mai Werribee lava, wa pua ina mai lea no fuanga, ma mōri ai e leo leo i le fasioti tangata, ma o le soe tura i ai le whaamsinonga. E leo i eisa tasi o sa i dia leo leo i le nei whaalawe mō le temi nei, a wa whaamaria e maasani la ua lo o haa fia, ma lo tau fia e leo leo le whailo ina o leo umariu se ia mai alongo ina a inga. O lo whaataria la ma seisi di poti la tamai lea whaalawe i le so. O tala nā le radio Samoa mai Ausetalia mō le nei fo iaso, ia manuia tere lava le whae unga le vai aso le tātou o tunu, ia manuia fo i lava singa o te toi o le nei aso, whaasoi fuaia.